Bore da, a chroeso i wasanaeth o'r Foreol Weddi Eglwys Dewi Sant ar Sul y Drindod. Ar ôl cadw holl brif wyliau'r eglwys, y Nadolig, y Pasg, y Dyrchafael a'r Sulgwyn, cyrhaeddwn heddiw y Sul sy'n dwyn holl waith iachawdwriaeth Duw ynghyd, y Duw sy'n Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Yng ngeiriau'r Te Deum, Ti Dduw a folwn, ti a gydnabyddwn yn Arglwydd, y Tad o anfeidrol fawredd, dy anrhydeddus wir ac unig Fab, hefyd yr Ysbryd Glân, y Diddanydd. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd yw holl gyfoethog, gyda gwawr o bore dyrchafwn i ti gan. Sanctaidd, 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 mawr wyt a thrugarog, Duw mewn tripherson, trindod ddiwahan. Sanctaidd, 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 dy holl saint a ffolant, bwriant eu coronau o flaen y fainc i lawr. Engyl a seraffiaid, glân a ddogoneddant, a'i nif a byth i dragwyddoldeb mawr. Sanctaidd, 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 tyllwch a phorchuddia, ni a llygad gwael bechadur edrych ar dy wedd. Sanctaidd wyt yn unig, ti fyw sydd o'r ucha, mewn clod a gallu, cariad pur a hedd. Sanctaidd, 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 Dduw holl gyfoethog, dy holl waith a thaw di mewn gogoneddus gan. Sanctaidd, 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 mawr wyt a thrugarog, Duw mewn tripherson, trindod ddiwahan. Sanctaidd, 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 Arglwydd Dduw hollalluog, yr hwn oedd, a'r hwn sydd, a'r hwn sydd i ddod. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaenu nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasam eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr hollalluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredyd ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brysia ein cynorthwyo, Arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Deuwch canwn i'r Arglwydd, am lawenhawn yng Nghymraeg ein iachawdwriaeth. Deuwn ger ei fron ef a diolch, canwn yn llafar iddo a salmau. Canys yr Arglwydd sydd Dduw mawr, a brenin y mawr ar yr holl dduwiau. Oblegid yn ei law ef y mae gorddynderau'r ddaear, ac efe biau uchelder y mynyddoedd. Y môr sydd eiddo canys efe a'i gwnaeth, a'i ddwylo a luniodd y sychdir. Deuwch a folwn a syrthiwn i lawr, a gostwng ger bron yr Arglwydd ein gwneuthurwr. Canys efe yw ein Duw ni, a ninnau ei bobl ef a defaid ei borfa. Heddiw os gwrandewch ar ei leferydd, cewch brofi ei nerth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn y wastad, yn oes oesoedd. Amen. Fy henaid bendithia'r Arglwydd, o Arglwydd fy Nuw, tra mawr ydwyt, gwisgais ogoniant a harddwch. Yr hwn wyt yn gwisgo goleuni fel dilledyn, ac yn taenu y nefoedd fel llen. Yr hwn sydd yn gosod tilathau ei ystafelloedd yn y dyfroedd, yn gwneuthur y cymylau yn gerbyd i fo, ac yn rhodio ar adenydd y gwynt. Yr hwn sydd yn gwneuthur ei genhadon yn ysbrydion, a'i weinidogion yn dan fflamllyd. Yr hwn a seiliodd y ddaear ar ei sylfaeni, fel na symudo byth yn dragywydd, toaist hi ar gorddender megis a gwisg, y dyfroedd a safent goruwch y mynyddoedd. Gan dy geryf di y ffoesant, rhag sŵn dy daran y prysurasant ymaith, gan y mynyddoedd yr ymgodant, ar hyd y dyffrynnoedd y disgynnant i'r lle a seiliaist iddynt. Gosodais derfyn fel nad elont drosodd, fel na ddychwelont i orchuddio ddaear. Ogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o bennod gyntaf llyfr y proffwyd Eseciel, yr ail adnod ar hugain hyd at yr wythfed ar hugain. Gweledigaeth y creaduriaid a gorsedd Duw. Uwch ben y creaduriaid roedd math ar ffurfafen yn debyg i belydrau grisial ac yn arswydus. Yr oedd wedi ei lledaenu dros eu pennau oddi uchod. O dan y ffurfafen yr oedd adenydd pob un wedi ei lledu nes cyffwrdd â'r rhai agosaf ato, ac roedd gan pob un ohonynt ddwy i guddio'i gorff. Ac yr oedden nhw'n clywed sŵn eu hadenydd wrth iddynt symud, ac yr oedd fel sŵn llawer o ddyfroedd, fel sŵn yr holl alluog, fel sŵn storm, fel sŵn byddin. Pan oeddent yn aros, yr oeddent yn gostwng eu hadenydd. Yr oedd sŵn uwch ben y ffurfafen oedd dros eu pennau. Pan oeddent yn aros, yr oeddent yn gostwng eu hadenydd. Uwch ben y ffurfafen oedd dros eu pennau, yr oedd rhywbeth tebyg i faen saffir ar ffurf gorsedd, ac yn uchel i fyny ar yr orsedd ffurf oedd yn edrych yn ddynol. O'r hyn a edrychai fel ei lwynau i fyny, gwelwn ef yn debyg i belydrau o bres, yn debyg i dân wedi ei gau mewn ffwrnais. Ac o'r hyn a edrychai fel ei lwynau i lawr, gwelwn ef yn debyg i dân gyda disgleirdeb o'i amgylch. Yr oedd y disgleirdeb o'i amgylch yn debyg i enfys mewn cwmwl ar ddiwrnod glawog. Yr oedd yn edrych fel ffurf ar ogoniant yr Arglwydd. Dyma air yr Arglwydd. Ti Dduw a folwn, ti a gydnabyddwn yn Arglwydd, yr holl ddaear a fawl di, y Tad tragwyddol. Arnat ti y llefa'r holl angylion, y nefoedd a'r holl nerthoedd o'i mewn. Arnat ti y llefa ceriwbiaid a seraffiaid, a lleferydd ddi-baid. Sanctaidd, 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 Arglwydd Dduw alluoedd, nefoedd a daear sydd yn Apostolion a ffaldi, moliannus nifer y proffwydi a ffaldi, arferchog lu y merthyron a ffaldi, a'r eglwys lân drwy'r holl fyd a thaddef di. Y Tad o anfeidrol fawredd, dy anrhydeddus wir ac unig Fab, hefyd yr Ysbryd Glân y diddanif. Y darlleniad o Lyfr y Datguddiad, pennod 4. Ar ôl hyn edrychais, a gwele ddrws wedi ei agor yn y nef. A dyma'r llais a glywswn gyntaf yn llefaru wrthyf fel sŵn utgorn, yn dweud, Tyrd i fyny yma, a dangosaf i ti'r pethau y mae'n rhaid iddynt ddigwydd ar ôl hyn. Ar unwaith yr oeddwn yn yr ysbryd, ac wele yr oedd gorsedd wedi ei gosod yn y nef, ac ar yr orsedd un yn eistedd. Yr oedd hwn yn debyg ei olwg i faen iasbis a sardion, ac o amgylch yr orsedd yr oedd enfys debyg i embrallt. O amgylch yr orsedd yr oedd hefyd 24 gorsedd ar hugain, ac ar y rhain 4 henuriad ar hugain yn eistedd mewn dillad gwyn, ac ar eu pennau goronau aur. O'r orsedd yr oedd fflachiadau mellt a sŵn taranau yn dod allan, ac yn llosgi ger bron yr orsedd yr oedd 7 ffagl dân, y rhain yw 7 ysbryd Duw. O flaen yr orsedd yr oedd môr megis o wydr, tebyg i risial. Ac yng nghanol yr orsedd ac o'i hamgylch yr oedd 4 creadur byw yn llawn o lygaid o'r tu blaen a'r tu ôl. Yr oedd y creadur cyntaf yn debyg i lew, a'r ail i lo. Yr oedd gan y trydydd wyneb fel dyn, ac yr oedd y pedwerydd yn debyg i eryr yn hedfan. I'r 4 creadur byw yr oedd 6 adain yr un, ac yr oeddent yn llawn o lygaid o'i hamgylch ac o'i mewn, a heb orffwys ddydd na nos, yr oeddent yn dweud, Sanct, sanct, sanct yw'r Arglwydd Dduw hollalluog, yr hwn oedd, a'r hwn sydd, a'r hwn sydd i ddod. Pan fydd y creaduriaid byw yn rhoi gogoniant ac anrhydedd a diolch i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, yr hwn sy'n byw byth bythoedd, bydd y 4 henuriad ar hugain yn syrthio o flaen yr hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, gan addoli'r hwn sy'n byw byth bythoedd, a bwrw eu coronau ger bron yr orsedd, a dweud, Teilwng wyt ti ein Harglwydd a'n Duw, i dderbyn y gogoniant a'r anrhydedd a'r gallu, oherwydd tydi a greodd bob peth, a thrwy dy ewyllys y daethant i fod ac y crëwyd hwy. Ti Grist yw brenin y gogoniant, ti yw tragwyddol fab y Tad. Pan gymerais arnat waredu dyn, ni ddiystyrais dy fri y hwyryf. Pan orchfygais holl nerth angau, agorais deyrnas nef i bawb sy'n credu. Ti sydd yn eistedd ar dy hylaw Duw, yn gogoniant cyfrif gyda'th saint yn y gogoniant tragwyddol. Arglwydd, cadw dy bobl a bendithiad y etifeddiaeth. Lliwia hwy a dyrchafa hwy yn dragywydd. Einif a byth y clod farwn dydi, ac anrhydefwn dy enw byth ac yn oes oesoedd. Teilwng Arglwydd, ein cadw y dydd hwn yn ddibechod. Arglwydd, trugarha wrthym, trugarha wrthym. Arglwydd, arhosed dy drugaredd arnom, megis yr un yn ymddiried ynot. Arglwydd ynot yr ymddiriedais, am y gwaradwyfer yn y dragywydd. Credaf yn Nuw Dad holl gyfoethog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r ysbryd glân, a aned o Fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd i uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd trugarha wrthym, Crist trugarha wrthym, Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler d'ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl, a bendithiad etifeddiaeth. cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Holl alluog a thragwyddol Dduw, a roddais gras i ni dy weision, gan gyffesu ac arddel y wir ffydd, i gydnabod gogoniant y drindod dragwyddol, ac y nerth y dwyfol fawredd i addoli'r undod. Cadw ni'n ddiysgog yn y ffydd hon, a'n hamddiffyn byth rhag pob gwrthwyneb. Dydy sy'n byw ac yn teyrnasu yn un Duw, byth heb ddiwedd. Amen. Holl alluog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, dydnabod sydd yn fywyd tragwyddol a'th wasanaeth yn wir fraint, amddiffyn i dy weision ym mhob rhyw berygl ac adfyd, fel y gallwn, gan ymddiried yn llwyr yn dy nodded di, dy wasanaethu'n ddiofn, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Nefol Dad, a'n cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn i a'th gadarn allu, a chaniatâ na syrthiwn y dydd hwn i unrhyw bechod, na rhedeg i unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi eu lliwio wrth dy lywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn d'olwg di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Tri yn un ac un yn dri, llywydd mawr y llawr a'r llu, boed i'n mawl a'n cân i ti, esgyn at dy sedd. Felly offrymwn ein gweddïau yn enw'r tri yn un, i Dduw ein Tad trwy Iesu Grist ac yn nerth yr Ysbryd Glân. Heddiw ar y Sul y Drindod, gweddïwn dros addoliad yr Eglwys a'i hathrawiaeth, dros bawb sydd â'r cyfrifoldebau o bregethu, dysgu a meithrin eraill yn y ffydd, dros ein hesgobion, offeiriaid, diaconiaid, dros ein darllenwyr lleyg, gweithwyr ieuanc ac athrawon ysgol Sul. Boed i'n haddoliad a'n dysgu ar y cyd yn dwyn ni'n nes at ein gilydd fel cymuned ffydd. Greawdwr Arglwydd, anfon dy ysbryd glân ar dy eglwys. Dysg i ni dy ddoethineb, bywha ni mewn addoliad, cadarnha ni mewn gwasanaeth, grymusa ni mewn tystiolaeth, a bydded i ni ddangos ffrwyth dy ysbryd yn ein bywydau, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wrth i ni ystyried heddiw yr undod sydd yn y Drindod, gweddïwn dros undod y teulu dynol sydd wedi rhwygo gan gasineb a chwewrder, trachwant a drwgdybiaeth. Boed i'r cariad dwyfol creadigol ysbrydoli y ddynoliaeth yn ei gwaith o gymodi a cheisio lles pawb. O Dduw, yr hwn o'th gariad a wnaethost yr holl genhedloedd yn y byd i fod yn un teulu, cynorthwya ni gyd i garu ac i ddeall ein gilydd. Cymer i ffwrdd gasineb a chwewrder, gwna i ryfel orffen fel y gallwn oll weithio gyda'n gilydd ar gyfer dyfodiad dy deyrnas, a byw yn dy dangnefedd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ar ddechrau y gwyliau'r hanner tymor, ar ôl i'r ysgolion weithio'n galed ar ôl y cyfnod clo diwethaf, gweddïwn y caiff athrawon a disgyblion yr amser i ymlacio ac ymddena dros yr wythnos hon. Gweddïwn hefyd dros fywyd y teulu, enwedig aelodau o'n teuluoedd ninnau, lle bynnag y bônt. Dduw ein Tad, bendithia gartrefi ein gwlad, caniatáu dy gariad pur deyrnasu ar ein haelwydydd, ac i barch at bethau gorau bywyd ffynnu yno. Arwain bob rhiant i fod yn esiampl da i'w plant ac i'w hyfforddi ym mhethau dy deyrnas di. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gweddïwn dros ein cymdogion, ein ffrindiau, dros bawb sy'n glaf, a thros y rhai sy'n galaru y diwrnod hwn, a thros y rhai nad oes ganddynt neb i weddïo drostynt. O Arglwydd, mewn byd lle mae cymaint yn unig, diolchwn i ti am bob cyfeillgarwch. Mewn byd lle mae cymaint yn garcharorion, diolchwn i ti am ein rhyddid. Mewn byd lle mae cymaint yn newynu, diolchwn i ti am luniaeth. Gweddïwn y byddi di yn ymestyn ein cydymdeimlad, dyfnhau ein tosturi a rhoi ni galonnau diolchgar, yn enw Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. O Dduw'r heddwch, cynorthwya ni fynegi'r hyn sydd wir, i ddymuno'r hyn sydd ar uchel, i ganlyn yr hyn sydd iawn, i ymhyfrydu yn yr hyn sydd bur, i lawenhau yn yr hyn sy'n hardd, ac i geisio'r hyn sydd ganmoladwy. Wrth wneud hynny, gad i ni weld dy fod ti'n ein hamgylchynu a'th dangnefedd o ddydd i ddydd, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Nefol wawl bob bore ddydd, dy roeni oleuni ffydd, deued balm dy gariad rhydd, i sirioli'n gwedd. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Rwyf heddiw'n rhwym o llir i gref amdanaf enw'r drindod lan trwy alw'n ufudd arno ef a truan un sy'n ddiwahan. Rwyf heddiw'n rhwym o nerth a ffydd amdanaf am gnawdoliad Duw, a'i fedydd a'i ostyngiad rhydd, ei farw ef i mi gael byw. Rwy heddiw'n rhwym amdanaf i, ei godi ef yn fyw o'r bedd, ei fawr a chyfail yn ei fri, ei ddafod ar ei farnol wedd. Rwyf heddiw'n rhwym o'i allu ef i'm cadw i fobydd trabwy, i wylio nghamret a thref, i'm harwain ac i'm cynnal mwy. Doethineb Duw rhag bod yn ffôl, a'i air i'm genau'n wir, a'i law i'm tywys ac i'm dal yn ôl. rwymo'n llurig gref amdanaf enw drindod lân trwy alw'n ufudd arno ef y truan un yn Iwan. Ohono ef mae popeth sydd, y Tad tragwyddol, ysbryd gair, boed mawl i Arglwydd mawr ein ffydd, ein Crist aned gynt o Fair. Dwi am i ni y bore yma troi at lyfr y Salmau, at y bedwaredd salm wedi'r ganfed, ac i'r rhan o'r adnod gyntaf i'r ail. O Arglwydd fy Nuw, tra mawr ydwyt, gwisgaist ogoniant a harddwch, yr hwn wyt yn gwisgo goleuni fel dilledyn ac yn taenu y nefoedd fel llen. Dyn ni newydd ganu Llurig Padrig Sant. Mae'n emyn hynafol a briodolir i Badrig Sant ei hun, nawddsant Iwerddon. Ac mae'n emyn sy'n dyddio yn ôl i'r bumed ganrif. Os nad Padrig Sant a'i gyfansoddodd, mae'n bendant yn emyn sydd yn perthyn i'r eglwys Geltaidd. Mae rai yn honni bod Padrig Sant yn enedigol o dde Cymru, ac yn ôl traddodiad fe gafodd ei herwgipio gan fôr-ladron a'i dywys i Iwerddon ac yno y treuliodd ei amser fel caethwas yn bugeilio gwartheg ei feistr. Yn ffodus, fe lwyddodd i ddianc o law ei feistr gan ddychweled i Gymru a chael ei addysgu ym Mynachlog Llanilltud Fawr. Roedd ei fryd ar ddychweled i Iwerddon i ledaenu'r efengyl ymhlith brodorion y wlad honno, ac felly y bu. Yr hyn sy'n drawiadol am yr emyn hwn yw ei bwyslais ar y Drindod. Mae'r llurig yn dechrau gyda'r geiriau, Rwyf heddiw'n rwymo'n llurig gref amdanaf enw'r Drindod lân, trwy alw'n ufudd arno ef, y tri yn un, sy'n ddi-wahân. Geiriau sydd yn addas iawn i ni eu hystyried heddiw ar Sul y Drindod. Mae'r gair llurig yn air sydd yn anghyfarwydd i ni erbyn heddiw, ond ystyr y gair yw dwyfronneg, breastplate, sef darn o arfwisg milwr sydd yn mynd dros ei fron i ddiogelu ei galon rhag ymosodiadau'r gelyn. Mae'r emyn yn cael ein alw'n llurig, oherwydd mai gweddi yw'r emyn hwn mewn gwirionedd, emyn sy'n ymbil ar y Drindod Sanctaidd i amgylchynu yr un sydd yn gweddïo ac fel arfwisg i ddiogelu ei galon rhag holl ymosodiadau'r gelyn a all ei niweidio. Nid llurig Padrig Sant yw'r unig lurig. Fe welwn ni enghreifftiau o'r fath gweddïau yn Gymraeg, yn llyfr Taliesin, yn ogystal â llyfr Du Caerfyrddin. Ond yr hyn sydd wedi fy nharo wrth feddwl am lurig Padrig Sant yw'r syniad yma o wisgo'r Drindod amdanom a'i gwisgo fel arfwisg. Yn ei epistol at y Rufeiniaid, fe ddywed Sant Paul wrthym, Gwisgwch yr Arglwydd Iesu amdanoch. Hynny yw, roedd Paul wrth ddefnyddio'r gair gwisgo yn golygu y dylem gadw Iesu yn flaenllaw yn ein meddyliau, ac wrth wneud hynny, ni fyddai gennym y cyfle i fagu meddyliau drwg. A chyda Iesu yn flaenllaw yn ein meddyliau, byddwn yn ceisio byw ein bywydau yn ôl ei esiampl ef. Ond beth mae'n ei olygu, tybed, i wisgo'r Drindod amdanom, ac i fyw ein bywydau fel rhai sy'n credu yn Nuw, sydd yn dri yn un ac un yn dri? Roedd ein cyndeidiau yn yr Eglwys Geltaidd yn gosod mwy o bwyslais ar y Drindod nag efallai y gwnawn ni heddiw. Mae tueddiad gennym i feddwl am y Drindod fel problem sydd angen ei datrys, sut all tri fod yn un neu un fod yn dri, yn hytrach na meddwl am y Drindod fel modd i ni ddod i adnabod y Duw byw a rhannu yn ei fywyd ef. Mae athrawiaeth y Drindod yn ein dysgu ni am natur Duw. Mae Sul y Drindod yn dangos i ni mor annigonol yw ein geiriau wrth ddisgrifio Duw. Eto, os ydym am siarad am Dduw, mae'n rhaid i ni ddefnyddio geiriau. Ond cyn gynted ag yr ydym yn dechrau siarad amdano, fe welwn yn weddol gyflym mor annigonol yw ein geirfa ac mor gyfyng yw ein dychymyg. Y gorau gallwn ni obeithio amdano yw bod ein geiriau disgrifiadol amdano a'n syniadau amdano yn llwyddo i gyffwrdd â rhywbeth o'r gwirionedd, ie, y gwirionedd sydd Dduw, Duw sy'n Dad, Mab ac Ysbryd Glân, yr un yn dri a'r tri yn un, y Drindod Sanctaidd ddiwahân. Ond wrth i ni ddechrau meddwl am hyn, cydnabyddwn ar y cychwyn mai annigonol fydd beth bynnag a ddywedwn ni am Dduw, oherwydd y mae Duw y tu hwnt i'n deall ni. Nawr, mae hyn oll yn gosod her ryfedda i'r pregethwr, gan fod Sul y Drindod yn gofyn i ni ganolbwyntio ar natur Duw. Gallwn cymharu hyn ag edrych ar yr haul. Cyn gynted ag yr ydym yn edrych ar yr haul, fe gawn ein dallu yn syth gan ei belydrau llachar ac ni allwn oddef edrych arno'n fwy nag ychydig o eiliadau. Eto i gyd, yr union belydrau llachar hyn sy'n ein galluogi ni weld y byd yn ei wahanol liwiau. Heb yr haul, bydde'r ddaear hon yn dywyll bitsh ac yn ddi-fywyd. Yn yr un modd, dim ond yng ngoleuni pelydrau'r Drindod y gallwn ni weld ein perthynas â Duw, Duw y Tad a greodd popeth sydd, Duw y Mab a welwn ni yn Iesu Grist, yr un a brynodd ni a'r byd trwy ei farw ar groesbren, a Duw yr Ysbryd Glân, yr un sy'n gweithio ynom ni. Pan ystyriwn ein darlleniadau y bore 'ma, y cyntaf o lyfr Ezeciel a'r ail o lyfr y Datguddiad, y naill fel y llall, yn llawn o weledigaethau rhyfedd ac arswydus, a'u hystyr yn aneglur ac yn astrus, fe welwn nad ni yn unig sy'n cael trafferth wrth ddisgrifio'r Duwdod. Yn wir, bu'r awduron hyn yn hynod o ofalus i sicrhau nad oeddent wedi ceisio rhoi disgrifiad o Dduw. Yn y ddwy lith y bore 'ma, fe gawn yr awduron yn ein tywys ni i lys y nefoedd, lle mae Duw yn preswylio. Yn y ddwy lith, fe welwn ni ddychymyg byw yr awduron wrth iddynt greu golygfeydd sy'n hollol ddieithr i ni, sy'n arallfydol yn wir, ac yn arswydus o rhan eu cynnwys. Mae Ezeciel, fel datguddiad Ioan, yn mynd i gryn fanylder wrth ddisgrifio'r llys nefol a'r pedwar creadur byw a'i hadenydd sy'n sy'n preswylio yno. Y creaduriaid rhyfedd hyn, a'u sŵn byddarol fel sŵn llawer o ddyfroedd, fel sŵn corwynt, fel sŵn byddin, fel sŵn yr holl alluog wrth iddynt addoli'n ddi-baid. Cawn sôn am fflachiadau mellt a môr megis o risial. Braidd allwn ni ddychmygu'r olygfa mewn gwirionedd. A phan mae Ezekiel yn mentro a dechrau disgrifio Duw, yr hyn sydd ganddo i ddweud yw bod yr un sydd yn eistedd ar yr orsedd yn debyg i. Yn debyg i belydre o bres, yn debyg i dân, yn debyg i enfys mewn cwmwl ar ddiwrnod glawog, yn edrych fel ffyrdd ar ogoniant yr Arglwydd. Nid oedd Ezeciel yn fwy na Ioan yn ei ddatguddiad, yn gallu rhoi i ni ddisgrifiad o Dduw, nid oes modd disgrifio'r annisgrifiadwy. Fel dywed y Salmydd wrthym heddiw, O Arglwydd fy Nuw, tra mawr ydwyt, gwisgaist ogoniant a harddwch, yr hwn wyt yn gwisgo goleuni fel dy lledyn. Dim ond yng ngoleuni'r dwyfol y gallwn ni brofi'r dwyfol, a dyna yw'r Drindod. Fe welwn ni Dduw nid trwy lygaid a golygfeydd arswydus y proffwyd Ezeciel a datguddiad Ioan, ond wrth i ni edrych ar y Drindod fe welwn ni Dduw yn wyneb Iesu Grist. Yn Iesu, fe welwn ni fod holl ras a gogoniant Duw yn preswylio ynddo, ac ar y groes fe welwn faint a'i gariad tuag atom. Nid yr arswydus a welwn ni yn Iesu, ond cariad y dwyfol tuag atom. Nid y Duw pellennig sy'n eistedd fri ar ei orsedd a welwn ni yn Iesu, ond y Duw a ddaeth i'n plith, i ganol dwndwr a chymhlethdod bywyd i adfer perthynas wedi ei difwyno gan ofn a phechod. Fe welwn ni trwy rodd yr Ysbryd Glân, y dwyfol sy'n bywiocáu ac sy'n adnewyddu, y dwyfol sydd yn preswylio ynom ni ac yn goleuo ein calonnau a'n meddyliau i ddod i adnabod yn llawnach yr hwn sydd yn ein caru ni. Yr hyn y mae athrawiaeth y Drindod yn ein dysgu ni yn fwy na dim byd arall yw mai cariad mewn perthynas yw Duw, cariad y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân yn gweithio i ddenu ac i ddwyn y ddynoliaeth i fod yn rhan o'r berthynas honno. Cariad sy'n estyn allan o hyd yw cariad y tri yn un. Cariad sy'n croesawu, yn ymgeleddu ac yn achub. Bell beth felly y mae'n ei olygu i ni wisgo, i rwymo'r Drindod amdanom fel llurig, fel arfwisg, yn ôl emyn Padrig Sant. Y mae'n golygu ein bod yn dewis byw yng ngoleuni a chariad y Duw sy'n Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Ond yn fwy na hynny, y mae'n gofyn i ni adael i'n perthynas â Duw ein hadnewyddu a'n newid ni, fel y gall eraill weld yr harddwch, y goleuni a'r cariad dwyfol ar waith ynom ni a thrwom ni. Rwyf heddiw'n rwymo'n llurig gref amdanaf enw'r Drindod Lân, trwy alw'n ufudd arno ef, y tri yn un, sy'n ddi-wahân. Amen. Engil nef o gylch yr orsedd a ffawd y du. Rhont y parch, y clod a'r mawredd byth, byth i ti. Tywysogaethau, awdurdodau, mil o filoedd, murmuriannau, seiniant fal trwy'r uchelderau byth, byth i ti. Patriarchiaid o'i galon a ffawd y du, sanctaidd gôr yr apostolion a ffawd y du. Clod fawr nifer y broffwydi, byddin ganau dy merthyru, ar delynau gwlad goleuni a ffawd y du. Mawl a therys di yn Seion oes i oes, yng nghymanfa'r gwaredigion oes i oes. Mawl i ti y Duw anfeidrol, Tad a Mab ac Ysbryd nefol, hyd sylweddol, hyd dragwyddol, o oes i oes. Gweddïwn am fendith Duw. Tangnefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwo eich calonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i Fab Iesu Grist ein Harglwydd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith, ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.